Koj hais lus thawj koj tswj zos tas puav na, cia koj cov ntxhais los hais ib txog kuv thiab. Koj cov ntxhais nyob peb zos Phuv no lawv npaj tsis tau tau lab. Thawj koj tswj zos tas puav, koj cia koj ib tug ntxhais tom koj lub zos los hais ib txog kuv thiab rau cov niam txiv hluas los tam sim no. Loj thiab. Ua tsis laib li, zoo siab. Ua tsis tau tiag, tsis tau tiag. Ua cov thiab, zoo siab, zoo siab. Nkawd twb li cawv tom los twb haus tsis laib, zoo siab. Zoo siab li qhov tias koj li mas tab zoo siab li. Ib yam li haus tsis tau ib txwm ces txhob xav cas, zoo siab. Zoo siab tiag. Yog li qhov yog haus xwb. Ua ib tug ntxhais, ua tus tsis paub ntau kuv paub ib txog kuv thiab. Ua ib tug neeg nyob no, ib tug hluas nkauj nyob tsis paub ib txog kuv thiab tsis tsim nyog. Qhov zoo no ntawm yuav tsum yog muaj ib kom cov phaj coj los qhib tshav ua ntej, tiam sis npaj tsis tau lawm. Haus tsis tau thiab, haus tsis tau thiab. Qhov me yuav siab yuav ntsws xwb na qhov na. Qhov no yog lub tshav pob nyob rau ntawm Hais Hab, yog xyoo 2014 thiab 2015. Yog hnub no yog hnub xiab ob xiab peb lawm, cov tub cov ntxhais pov mus pob.